Nyob zoo rau hnub tshiab na yom. Kuv tias peb kuj yog tuaj txog ntawm Huaib Hap no yom. Zos Huaib Hap ntawm no. Ces hnub no kuj yog peb yuav mus rau sab Xeev Khuam lawm yom, ces pliag no kom tshav los ces peb mam li pais na. No peb kuj tuaj ib hnub, tuaj ib hmo thiab. Tsis muaj tsheb mus rau tom tod ces peb tuaj pw rau ntawm yawm txiv lawv tsev ntawm no yom. Ib tug tij laug, ib tug txiv ntxawm Hmoob Mes Kas, tus yawm txiv na yom. Pw ntawm lub tsev no, tsev ntsuab ntsuab sab tom ntej tod yom, lub tsev no yog tsev ub no. Sab no ces kuj yog roob tsis tshua siab heev yom. Hnub tawm huv tim no. No kuj yog ib co tsev thiab yom. Zoo siab na, nyob zoo rau xyoo tshiab rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nyob zoo rau neb thiab. Yuav coj peb pais saib hluas nkauj thiab yuav coj peb saib tshav pob nyob rau Xeev Khuam Khoos Xab Vam na. Nej ho caum caum pais thiab na. Hauv no kuj yog txoj kev thaj. Nej kuj tias cas kuv thaij duab cov cos vim kuv lub xov tooj nws tsis zoo na yom. Kuv xov tooj ces nws tsis muaj lub kom txhob tshee tshee na yom, ces yus ib nyuag tshee los tib yoog kawg nkaus los nws yus ua pa los nws yeej tshee li na. Ces yeej cos los nej txhob xav cas kuv mus txog no yog tias nws kuj muaj cov xov tooj nyuag phooj ywg thiab nws zoo zog kuv no no ces kuv mam li ho yuav los thaij ua movie rau peb saib na yom. Hais tias xov tooj tsis zoo ces ua tsi los yeej tsis zoo na yom. Rau qhov tias yus thaij duab los kuj tsis tshiab thiab kuj tsis tshee thiab ces nej saib ces kuj yog tias lam lam kawg nkaus rau nej tab sis xws li ntawd los nej kuj lam pab caum caum thiab. Cia pais xub no ces yog tias nws yeej zoo thiab no ces nej ho caum caum thiab no ces kuv mam yeej yuav xov tooj coj los ua rau peb saib txuas ntxiv na yom. Rau qhov tias kuv yuav los txog los tsam chim nej ho tsis caum thiab ces tsis muaj nyiaj thiab na yom. Ces thiaj li hais tias nej tsis caum ces tsis muaj zog tsis muaj siab ua na yom. Yog nej ho caum caum thiab ho pab share pab tiv tam thiab no ces yuav lub xov tooj zoo los thaij duab rau peb saib thiaj li tsis tshee tshee thiab thiaj li pom tshiab no. Ces sawv ntxov hnub tawm tim no na, sab teb chaws no no dua sab nram peb na yom. Sab no ces kuj yog tias no dua thiab, tsuas tuaj nplawm ntws xwb. Tam sim no ces kuj yog peb tab tom sawv kev tuaj mus na. Peb sawv kev tuaj mus rau tom Khoos Xab Vam Xeev Khuam na. Peb tuaj tom no tuaj. Tuaj mus rau pub tom no na. No yog lawv cov tsheb nyuj sib nraus na yom, tab tom thauj coj pais tso sib nraus na. Tso sib nraus rau peb los nres no ces kuj yog tias muaj ob peb tug hluas nkauj nrog peb nce tsheb no thiab na yom. Ces tab tom nce kiag ces peb pais tam sim no. Tam sim no ces kuj yog tuaj txog ntua lawm na, txog ntua ntawm Npab Phav no. Peb nqis tsheb, nqis kiag tsheb lawm. Koj tsev. Txog ntua na. Xa peb puas sov nkaus. ມື້ໜຶ່ງຊິມາໃຈເດີ ລອງດູເດີ ມາໃຈລະ. Tam sim no ces kuj nce nce los txog ntua lawm na. Ua hauv zoo nkauj tas li. Xab thib peb siab tshaj plaws li. Ntshe qhov no rau hauv. Zoo nkauj tas zog, pom pom qaum tsev xwb. Xov tooj cog cog los nej txhob xav li cas na. Yog tias xov tooj tsis zoo na. Lub hoob ces yog npawb 310 os. Coj peb nkag saib. Muaj siab tuaj kawg. Muaj siab os. Twb muaj koj nyob pem no thiab, koj qhia qhia peb mas. Ib xyoos sib ntsib ib zaug xwb. Yog hluas los yog los teb chaws no thiab ces ho muaj neb, nej cov txiv tub nyob teb chaws no thiab. Zoo siab kawg. Zoo siab kawg. Coj yog los nrog nej nyob na. Li cas los peb cov kwv tij txiv tub sib ntsib noj peb caug tas ces tej zaum nyias twb mus nyias tsev thiab. Ib leeg nyob ib qho txiv ntxawm, nyob ib qho ua kuav, muaj caij muaj nyoog thiab ua kuav thiab yog. Tej xyoo no yog xyoo uas sawv daws tej txiv tej tub tau sib ntsib. Tag kis no ib tug yawg, koj nco qab yawg, koj nco qab yawg Txhiaj Lis. Yawg muaj ib tug kwv nyob xeev Phau los thiab tab sis mas yawg daig tom dab tsi, tom Meej Mooj tod muaj chaw sov siab nyob tod ces yawg nyob tod tab sis mas yawg hnov tias koj tuaj no yawg los saib koj thiab na. Koj twb yog ib tug tshwj xeeb na, xav pom koj kawg. Cov kwv tij xav pom koj kawg ho. Sib ntsib, yog Hmoob li cas, ob peb phooj ywg los nrog peb no, lawv tuaj tod thiab, ntsib lawv tod thiab. Nrov npaum ib tug phaj ej thiab. Koj tsis teem koj cov mas ib tug puas tuaj no. Tsis muaj ib tug nws tuaj no, nws tuaj nrog kuv peb mus ua ke no yog tiam sis mas zoo siab, zoo siab cov phooj ywg, peb tuaj txog rau chaw lawm, peb los txog rau ntawm Npab Phav no lawm ces. Tam sim no ces peb tab tom npaj mus ua si nyob rau tshav pob Phoos Xab Vam na, tab tom mus xauj tsheb, nrhiav tsheb na. Tam sim no ces kuj yog peb nce kiag lub tsheb xam lob ntawm no tuaj mus rau tim tshav pob Phoos Xab Vam ntawm na. Nej ho nrog peb mus ua ke thiab caum kuv pais saib seb tshav pob ho zoo cas yom. Peb kuj yog tuaj kiag no tuaj mus lawm no ces pem hauv ntej ces kuj yog nti nti thiab ces kuv tsis tau yees peb saib, kuv yees sab nram qab rau peb saib xwb no txhob xav li cas nej yom. Kuj yog tuaj pom lawm ib co ntses ntawm no, cov no yog ntses na yom. Cov nyuag ntses me me, cov xim xiav los muaj, xim ntsuab los muaj, xim liab los muaj na yom. Ces yog kuj ntsais kuj hais tias cov ntses no yog ntses sib tog no yom. Ces nej kuj sim xav seb puas yog na yom. Kuv tsis tau pom dua na, cov no me aiv nyob rau cov coj na yom, loj li ntiv tes thiab yom. Ces tuaj txog ntua Yuav luag txog lawm na. Chim no ces kuj yog pom cov tuaj mus tom tshav qaib no tab tom tuaj tuaj, cov mus los rov qab mus tsev los coob tas zog li na, txog ntua ntawm tshav pob lawm. Tab sis tsis tau nkag rau hauv na yom, tsheb cav tsheb loj nres nplawg ntias xwb. Cov tsheb mas coob tiag tiag li. Ces kuv coj peb pais xyuas rau hauv tshav qaib seb zoo li cas na yom, seb neeg yuav coob npaum li cas. Ntsia raws xab phab lawv tag taug kev ntawm no xwb mas yog coob tiag tiag li lawm. Seb tam sim no ces tuaj txog ntua rau qhov chaw lawv muag muag khoom no mas neeg coob tiag tiag li. Tam no tsis tau tuaj ib qhov chaw neeg coob npaum no li na yom, zoo siab kawg nkaus. Lub roob puag saum no kuj yog lub roob uas lawv mus ncig ncig ua si. Txoj kev mus no puag tod tod mam li nkag mus hov, yawg kuj tau mus ntej kiag thiab. Cov no ces yog cov hab tua tua zais na yom, hab tua zais. Tab sis mas neeg kuj coob coob kawg nkaus li no. Peb tuaj puag tim no tuaj ne yom, rau qhov muab yees rau qaub qab rau peb saib ne yom. Tuaj puag tim no tuaj, nce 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 tuaj txog qhov no. Qhov no tim kuj ib nyuag qho thiab, tsheb mas nres nplawg ntias yam li kuv yees rau peb saib. Cov tsev kaus ces teeb rau phab kev no ces lub tib lub lub tib lub, lub liab lub ntsuab lub dawb puag tid xwb ne yom, tuaj puag tid tuaj na. Ces yuav mus no rau puag tom hauv ntej tod. Puag tim qub qab no mas neeg coob tiag tiag li, cov kwv kaus los muaj. Txog ntua rau hauv lawv lub tshav pob Phon Xab Van lawm na yom. Coj peb mus ncig xyuas ib ncig hauv no seb lawv muaj dab tsi na yom. Lawv muaj ntau lub ngas kawg thiab os, tso las phoo ces nrov ntig ntig ntwg ntwg xwb yom. Txawm li ntawd los nej kuj txhob xav li cas vim rau qhov tias no yog peb lub tsiab peb caug ces lawv yeej ua lom zem kawg nkaus, qhov twg los yeej nrov las phoo ni las phoo xwb yom. Txog hauv no mas yog pom cov me ntxhais Hmoob no los, cov tub hluas Hmoob no pov kho hnab zom zaws no na yom. Cov no ces kuj yog ib co leej muam los cov muam cov hluas nkauj ne yom, hluas nkauj sib tw pov pob no tus zoo nkauj li cas los muaj tag nrho ne yom. Leej twg ho tau nyob daim khim no los kuj txhob xav li cas thiab. Yog tias zoo zoo nraug thiaj tau muab yees tso rau hauv no lawm ne yom. Nkauj mas coob tas zog li na yom. Tam sim no ces yuav tsom peb, yuav muab tsom rau peb saib lawv pov pob na. Tsiab peb caug nyob rau Xiav Khuam ne yom. Qhov no kuj yog ib lub ngas lawv hoob nkauj los seev cev los ntawd ne yom. Ces neeg coob coob neeg nyiam saib kawg nkaus li thiab ne yom. Tus tim no ces kuj yog ob tug nyuam ntxhais uas tab tom ua las voos ne yom. Ncig mus rau ib theeb tsam uas ntawm lub tshav pob no ces zoo li no na. Neeg coob tas zog, cov niag ntsa ntsa saud ces yog paj taub ne yom. Txuas ntxiv tom ntej no ces tus pem no ces txawm kuv tsis hais los rau nej yeej paub lawm yom. Kuv kuj tsis tshua paub zoo thiab yom, tab sis kuv kuj nyiam saib nkawd cov movie yom. Xyov yog Ntxhoo los xyov yog Hli na yom, uas ib tug tub nrov nrov kawg nkaus rau hauv YouTube thiab. Kuv kuj tsis tshua paub zoo thiab hais tias xyov yog Ntxhoo los yog Hli na yom. Tab sis kuv xav tias tej zaum yuav yog ob kwv tij no ib tug lawm yom. Nws kuj tau los hoob ib txoj nkauj muaj lub npe hu hais tias, kuj tsis tshua nco qab lub npe lawm thiab tab sis mas zoo nkaus li nws hoob ib yam li txoj nkauj hauv no yom, ces nej mam li mloog xwb yom. Nws kuj tau hoob txoj nkauj ntawm no zoo mloog kawg nkaus li thiab nyob rau pab tsiab peb caug no mas cov saib los coob coob kawg nkaus li na yom. Tus pem no kuj ib tug tub YouTube uas nrov kawg thiab na yom, tus me me aiv uas sawv puag pem ves thi pem no kuj tab tom yuav hoob ib txoj nkauj rau lawv tau mloog no na. Ces peb mus mloog nws hoob nkauj seb ho zoo li cas thiab mloog nws cov lus nws ho hais rau cov kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Nws kuj yog hais tau qaib zib thiab txhawb cov tub hluas los cov neeg muaj khub tsis muaj khub los txhawb lawv lub dag lub zog kawg nkaus li thiab. 80 xyoo no kuj yog lom zem kawg nkaus na. Kuj tsis paub tias txhua txhua xyoo tseem lom zem dua no los kuv kuj tsis paub yom, tab sis mas xyoo no kuv kuj tuaj txog Xeev Khuam kuv kuj tau pom hais tias nws lom zem kawg nkaus li thiab. Ntsia mus rau ib cag ntawm no mas cov tub ntxhais Hmoob coob kawg nkaus li thiab. Ces tuaj txog me ntsis ntawm no tsom kiag mus rau hauv no lub deej hauv no uas hauv kuv muab tab tom thaij thaij hauv no rub rub hauv no rau peb saib yog lawv lub deej ncaws npas na yom, cov nav kib las ncaws npas, cov tub Hmoob los lawv ncaws npas sib xeem nyob rau hauv lub deej no na yom. Lub roob sab tid kuj cov pom dub vog dub vog tid ces puav leej yog neeg xwb na yom. Mus zaum saib lawv ncaws npas los noj khoom ub khoom no los ua si na yom. Tim no kuj yog lub tshav qaib na yom, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hauv no cov tab laj muag khoom, muag khoom noj khoom ub khoom no, ntxhais nkauj Hmoob coob coob kawg nkaus tuaj zaum ua si saum no, cov muaj khub nrog rau cov tsis muaj khub, cov tuaj ib leeg rau cov tuaj ob leeg los kuj muaj ua si na yom. Nrog rau cov twb muaj khub yog niam txiv los kuj tuaj tib si. Tshav qaib ces yog nyob kiag rau hauv lub voos no na. Tshav qaib Phom Xab Vam Xeev Khuam hauv no kuj yog loj kawg nkaus na yom. Ho qhov dav dav uas tsis muaj neeg nram no ces yog lawv lub deej npas na yom. Ib ncig ntawm no ces kuj yog tias lub roob no pom yuav luag txhua thiab no mas yom. Kho siab kawg nkaus na, leej twg ho tuaj txog Xeev Khuam Phom Xab Vam no los kuj nce tuaj ncig ua si saum lub roob no thiab. Lub roob no kuj yog ib lub roob uas cov khub nkauj nraug lawv nyiam tuaj ua si kawg nkaus. Nce txog puag saum roob kiag lawm na. Puag saum roob saum no ces rov qab ntsia mus rau puag nrad ces kuj yog deb kawg nkaus li thiab. Leej twg tsis muaj siab tiag nce lub roob no ces lawv twb nce tsis tshua txog. Yawg Kuj Ntsais thiab kuv txiv nkawd kuj yog nyob puag nram qab roob xwb yom. Txawm nkawd nyob puag nrad xwb los kuv muaj siab ces kuv nce tuaj kom txog puag saum no na. Rov qab muab tsom rau puag nrad nrad rau peb saib ces, yog kho siab kawg nkaus pom tag nrho lub nroog Xeev Khuam na yom, cov ci nplas puag tim tej tsev tid los yog ua si na yom. Rov qab muab tsom kiag mus ncig ib tiag sab tom no, rau puag tom no, tid rau sab nraum nraud, zoo siab kawg nkaus li na. Zoo siab kawg nkaus li. Sab tim no ces kuj yog txoj kev tsheb, muaj ib txoj kev tsheb loj ua tim no thiab na yom. Txoj kev tsheb tim no kuj yog los ntawm tshav pob los na. Es txog ntawm no ces yog nce ua sab nraum nraud lawm. Cov kab uas txaij zees txaij zees tim no ces yog kab kev nyuj na yom. Cov kev nyuj uas lawv tso nyuj ces nyuj noj zaub pais ces qeej qees li no. Phab no ces ntxees phab nraud tshav qaib tig los rau sab nraum nraud yom, lub roob ces nyob phab sab nraum no ntxees rov qab mus rau phab sab nraud ces tig ntsia rau sab puag tid. Zoo nkauj kawg thiab na. Tiaj ntees xwb. Sab Xeev Khuam no ces tej toj roob hauv pes no ces tiaj ntees xwb na. Cov neeg ces tuaj ua si npoj ntws li no xwb. Kho siab tas zog li os, cua tuaj nplawm ntws xwb na. Nej saib mas cov nrooj no ces cua co kawg nkaus li os, cua hlob hlob kawg nkaus li na. Txias txias kawg li os. Tshav kub kub tab sis nws kuj txias txias kawg. No ces yog cov khub hluas nkauj hluas nraug tuaj zaum uas no yaj ua si na yom, tuaj lam cua ua si os. Yog tuaj ib leeg xwb tsis muaj hluas nkauj li ces tau tuaj thaij tej duab movie no rau peb saib xwb yom. Qhov no ces tig ntsia mus rau puag nram tshav qaib na yom, tshav qaib ces nyob puag nram nrad. Ces no rov qab nqis los txog no, ob tug zom zaws puag nram no ces yog kuv txiv thiab yawg Kuj Ntsais nkawd na yom. Nkawd mas nyob kho siab tas zog, ob tug zom zaws nram no na. Tuaj saib lawv mus sib khawm los tuaj saib lawv tuav tes los mus rau ub rau no. Lawv mas nyob tau ob tug kho siab tshaj plaws li na. Nkawd kuj yog nyob ntsia ntsoov puag nram tshav qaib no, tab tom xav xav seb yuav pais tsev li cas no na yom. Ces tab tom sab laj ces yuav nyob los yuav pais tsev ntxiv no na yom. Kuj yog tias peb tuaj ib nyuag pliag no thiab ces twb yuav pais tsev lawm na. Ces ib kheem ntawm no kuj yog neeg coob coob kawg nkaus li os. Tej niag dawb paug ntawm tej no ces yog khib hiab na yom. Tej niag hneev yam los tej ntawd xwb. Tam sim no ces peb kuj npaj nqis los kiag rau nram tshav qaib yuav mus puag tim tshav qaib no yom. Nqis los hauv no ces mus tim tshav qaib ces los puag tom qhov chaw peb ntxiv tiav tsheb ces kuj yog peb yuav los pais tsev lawm xwb. Kuj hais tuaj ntev thiab ces peb yuav rov qab pais puag tim hoob na yom. Txog ntua rau hauv tshav qaib li nej pom no na. Ces kuj yog lawv tseem siv zog pov pob tas zog na yom. Muaj siab pov pob kawg na, cov neeg muaj qub na. Cov neeg muaj nkauj hluas nraug ces pob pob nplog ntiag li no na. Lawv mas rau siab caum pob tas zog li na. Leej no tos yeej pem leej yog tias lawv caum pob tag nrho xwb yom. Lawv muaj siab caum pob kawg. Kuj yog lawv tseem siv zog pov kho hnab tas zog li peb pom ntawm no na. Coj peb mus ncig ib qho dhau ib qho hais tias hauv no muaj dab tsi dab tsi, puas tab ncig tsis tau thoob na yom. Ces tim no yuav coj peb rov qab los ncig dua. Tam sim no ces tsom kiag mus rau phab sab pem no na. Qhov xwb mas ntau kawg nkaus na yom, cov uas lawv tuaj tab hoob nkauj los li ub li no coob. Tus ntawm no ces kuj yog los txog ntawm cov muaj muag khoom online na yom. Tus ntawm no tej zaum kuv xav tias tej zaum nej coob leej coob tus yeej paub lawm yom, txawm tsis hais npe los nej paub. Hais txog cov nyob teb chaws Nplog tab sis yog tias nyob txawv teb chaws no ces kuv xav nej puas paub thiab yom. Tus no yog ib tug muag xab npum hlo hlo na yom, qab qab loj cov na yom. Tus ntawm no kuj yog peb Hmoob ib tug muag khoom online na yom. Kuj yog tias muag tau zoo thiab txawj qhov xab nas kawg nkaus li na yom. Nej pom no los ho pab share pais rau nws cov FC thiab, yeej muaj cov paub nws coob na yom. Tus ntxhais ntawm no los zoo li kuj yog ib tug ntxhais Hmoob thiab. Ces saib saib lawv muag xab npum tas ces kuj los mus tsev lawm na. Tab tom los neeg coob coob kawg nkaus li na. Maj mam los nkaus xwb, maj mam maj mam sib twb pob tw los. Koj ua ntej ces kuv lawv koj qab sib tuav, sib ntawv qab ntawv los xwb yom. Txawm hais tau los puav yuam kev los nej kuj zam txim thiab yom, vim rau qhov tias hais ntau ntau thiab ces tej thaum yus kuj tsis nco qab, tej qho hais tau yuam kev los nej kuj txhob xav li cas thiab. Ces peb yuav tag qhov no mus puag tim tid na. Kuj yog tias ua ua si ces tim no twb yuav tsaus ntuj thiab. Ces los pais tsev pais da dej tej ntawd ib pliag yog tias yuav tuaj no los mam tuaj na yom. No ces kuj yog peb mus ncig lawv lub tshav qaib Xiav Khuam los na yom. Ces coj peb los saib saib li no peb rov qab los txog ntawm hoob no lawm na. Coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus caum caum kuv los saib saib txog txij li no na. Kuj yog tias mus ces pais saib xwb yom, pais saib pais ncig xwb. Lom zem kawg tab sis neb hais tshav qaib nyob qhov twg? Tshav qaib mas saib os. Tshav qaib nyob tim ncaj ncaj hauv tsev no tid. Tshav qaib nyob tid kiag. Tshav qaib ncaj lub tsev no tim no na. Tim lub tsev no na. Tim lub tsev no lawm peb thiaj ntsia tsis pom tshav qaib lawm na. Ces peb kuj yog los txog peb tau xab siab tas zog li na yom. Kho siab tas tas li. Ces dua ntaiv puag tim no li na. Ces coj nej thiab peb los xaus li no na, ces pliag tsaus ntuj hab puas mus ncig ua si li cas lawm, mam li rov qab mus yees rau peb saib. Nroog tshav qaib ces Xiav Khuam Phoo Xab Vam ces kuj yog tias lom zem kawg nkaus li na yom, Lam Phoo ces nrov nroog diaj xwb. Ces seb pliag puas mus ua si li cas lawm nej ho caum caum kuv pais ua si dua thiab na.